Kymco rationalise sa gamme Maxer de quad sportifs. Fort du constat que si l'on équipe trop un modèle sportif, il prend du poids et perd de son attrait en termes de pilotage. Kymco remplace les deux modèles existants, le léger 425 4.2 à moteur refroidi par air et le puissant 450 4.4 injection à refroidissement liquide par ce nouveau Maxer 450 ISE qui prend donc le meilleur de chaque. Et attention, ça déménage. Ce Maxer SE adopte bien évidemment l'excellente motorisation 450 liquide qui nous propose 34 Nm de couple des 5000 tours minute, mais se débarrasse de la transmission 4x4, des jantes en aluminium, des pneus bigorne et gagne ainsi près de 15 kg, dont une bonne partie sur le train avant. Au passage, le Maxer 450 s'allège aussi question tarif avec 700 € de moins. Tout en conservant son train arrière IRS à suspension indépendante, la voie arrière est élargie, non pas avec des entretoises ajoutées au niveau des moyeux, mais avec de nouveaux bras de suspension plus longs. Depuis le MXU 700, chez Kymco, on a compris que les suspensions sont prépondérantes dans le comportement d'un quad. Le Maxer 450 SE embarque 4 amortisseurs à gaz avec bonbonnes séparées et réglage hydraulique en compression et détente. Et l'évolution se constate dès les premiers mètres et surtout les premières bosses. Ce Maxer est très joueur et on en vient à rouler vraiment vite en chemin, même pierreux, tant cela gomme les imperfections. L'essieu arrière affiche un comportement proche d'un train rigide, laissant la part belle à la glisse, mais cela se contrôle toujours et la trajectoire reste précise si le terrain se bosselle. Un régal, d'autant que le moteur a toujours un beau punch, mais impose de bien tenir le guidon. On comprend mieux son remplacement par un profil enduro en alu assez large pour mieux tenir le quad sur sa trajectoire. Pour parer au choc, des protège-mains en alu sont implantés. L'aspect sportif est renforcé par la peinture mat avec des éléments peints également en noir mat comme le bumper avant, la poignée passager, les nerfs barres de série ou le guidon. La face avant n'a pas changé avec ses phares en amande, très chic et encore mieux mis en valeur avec ce coloris. L'équipement est réduit avec bouchon d'essence à vis, frein de parking à main gauche, warning et instrumentation succincte et peu lisible cachée par la mousse du guidon. En se penchant, on verra un compte-tours, une jauge à segments, un trip et une montre avec quelques voyants. Le levier de transmission est situé sur le flanc gauche du réservoir avec une grille à 4 positions avec boîte courte ou longue, neutre et marche arrière, au maniement facile et précis. Le Maxer conserve sa boule d'attelage et c'est toujours pratique pour jouer les utilitaires. On a toujours le droit à une poignée passager, bien utile si vous invitez quelqu'un à bord, même si la selle se montre un peu courte. La position de conduite est plus naturelle et engage à l'action avec un buste moins penché sur l'avant. La selle reçoit un liseré rouge, élégance oblige dans ce coloris furtif. À l'usage, on s'aperçoit que ça passe partout, même si ce Maxer n'a seulement que 2 roues motrices. Le gain de poids principalement sur l'avant se perçoit immédiatement avec un engin vif qui répond instantanément aux consignes de son pilote et à la vivacité du moteur 4 soupapes. Du plaisir en plus donc et qui replace parfaitement le Maxer dans son utilisation ludique de quad sportif.